Кызлас аалдағы библиотекада иртеннең иирге читіре кізі ӱзӱлбинче. Пу чылда хығырығҷылар саны 650-ге читче. Иң удаа чӧрчелер олғаннар. Хайзылары кӱнде ікілер хати пол парыбысчалар. Оолағас-хызыҷахтарға мында кӧрҷең, хығырҷаң ниме кӧп. Амғы туста улуғларға паза кічіглерге адап сығарылған книгалар пірге саназа 9000-ға читче. Онҷа чыл мының алнында аалдағы библиотекада улуғ нимес музей азылған. Анда кӧзідіге орындағы чонның иб аразында тудынҷаң-хабынҷаң тиріглері паза анаң даа пасха ох-тек ниме-ноолар турғызылған. Оларның чыырында Кызлас, Хойза пилтірі, Картоев паза Тӧрт-Тас аалларның чуртағҷылары ӧткін араласханнар. Минің позым, ниме, маслобойка ағылғам пеер. Кічігде постарыбыс анаң хайах итчеңзібіс. Одырып ал. Сметана кӧп идіп ал, ник сап ал, и маслобойкада хайах итчеңзібіс. Халғанҷы чылларда Кызластағы чон 9 майда, Чиңіс кӱнінде, Ӧлімі чох полк чӧрімде ӧткін араласча. Илбек Ада чаада чат халған паза чаадаң айланып, ибде ӱреен чааҷыларның, ідӧк тыл істенҷілерінің сомнары хумартхы тастар апарылча. Ӱлӱкӱн соонаң музейде хайраллалча. Олғаннар мында чааҷыларның матыр киректерінең танысчалар, ідӧк чапсых пілерге аалдағы матыр тоғынҷылардаңар. Аал хонинда кӧп кізі тоғынған, совхоз, колхоз тузындағы кізілер, ниме, Укачка Федора Денисовна, Сагалакова Таисия Егоровна, анаң организациялар, коллективтер, организацияларның коллективтері, сельский советтің коллективі, музыкальный школаның коллективі, садиктің, больницадағы коллектив. Кызластағыларның поғдархазы саблығ артисттер Алиса Кызласова паза Юрий Майнагашев, хоосчы Виталий Кызласов паза олаңай кӱресче спорт узы, СССР-ның чоннар аразындағы спартакиадазының чиңісчізі Алексей Карамчаков паза олардаң даа пасхалары. Аалның улуғ-кічіг чуртағҷылары библиотеказар книга ла хығырарға чӧрбинчелер. Олар музейнің чыындызы хоостыра Кызластың кичеегі паза пӱӱнгі чуртазынаң танысчалар.